Obra. Sompa FM. Ene wara. Awie ma menchiao. Memo aha. Memo akwa abanso nka ho. Wahu. Na menka nkyerɛ twedi ampon so nhyira wo. Na onte nanim nkyerɛ wo. Hɛ ewiase wɔn. Nyankopɔn me yada ne bruta this man. Me checking star bia bi. Unim sɛ sɛdeɛ obesi abɔ ɛne sɛdeɛ obesi amu abrabɔ ayɛ bia untimi musa no hwee ma ne nye yi umusa ne biribia nye yi o because ɔno ankasa no yɛnkwɛsen no yɛnkwɛsen no nti ɔyɛ fantastic mani gye ne ho lebu na ɛte sɛ na me adom yɛ ho yɛ sɛ na wosi check nyankopɔn yɛni nyankopɔn nkɔmɔ kakra sɛ na wosi check no sɛ nyame ayɛ memi ɛbɛsɛ mi deɛ nyame ayɛ ma yɛ no asa adeɛ na yɛbɛtumi aka that's right yɛbɛtumi aka yɛ ase da because wɔhwɛ deɛ ɛyɛ so na nka ɔdi hyerɛ obiara megye di paa sɛ nka nipa wɔ asase so no nka bebree bi kura ni that's right so ka sɛ wɔde n'abufu hyɛ ɔba yɛ so a te sɛ deɛ ɔde kɔɔ sodium ne gomoriafoɔ so no a ebia nka bɛyɛ 90% a ɛwɔ asase so nka ɛni hɔ okay but ahomɔborɔ wama nipa biara opportunity ama wo chance so even sɛ wonam wobɔ abrabɔ bi na nya ama chance to repent that's right nipa biara na owi ase a agye sɛ obi a wɔn nyankopɔn ni wo sɛ yɛ ɔsan nkɔfo no bi wɔ ɔno they don't believe say God exists yeah on gye ndi sɛ nyankopɔn kora wɔ hɔ na heaven kora mpo no on gye ndi sɛ wɔ hɔ ebi wɔ hɔ but sɛ wogye nyankopɔn di sɛ me a no ma bebree wɔ hɔ a Ebenezer bibi nyankopɔn de abedu no ɛso wow nemi ayɛ bi from a very humble beginning Asabee sɛ wohwɛ baabi a nipa firi ba no a yɛsɛ sɛ ɛwɔ to sie so a wonkyɛ tentene yɔ na ɛwɔ tɔ menam so a wo bra nsa no wahunu soro nti no wo mforo meduru sie na deɛ wɔsie so no ɔkɔ krakrak ɛnɛ deɛ wakam asɛm paa o akɔfa asɛm aba yes wo mforo sie no wonu mfifiri baabi na deɛ ɔno wɔ soro hɔ no ɛkɔ koraa nti yɛne nkɔfo bi wɔ hɔ a from the onset yes yɛwo no to hɔ ngɛɛ no abrabɔ no ɔbɔ bi akyɛn wo that's right ɔnanim kyɛn yɛ exactly but nyame nhyira nka nyame yes sɛ yɛne ɔmo nyɛ pɛ koraa mpo no a Asabee ɛne situation bi a situation bi a na ɛwɔ mu mmerɛ bi no ɛnte saa na ɛnyɛ saa na ɛteɛ yɛdi ɔmo akyi gidigidi sɛ yɛ so yɛpɛ sɛ yɛ so sɛ yɛyɛ ne yɛntumi anuro kompo da yɛyɛ ma deɛ mɛbrɛ gye sɛ deɛ yɛyɛ brɛ yɛ no mama yɛ nkwa ɛne yɛ home yɛtua ka yɛde bi kɔto hospital sikani paa na yɛde oxygen si ni so kɔna wɔduru sɛ baabi ɔdu no wobɛtumi awu asa mode oxygen esi papa no so no ɛna I think 1 hour say to 1 day I think 1 day and the do so say that's a muya kakra na o muya fi ni so na ayi no mo de bills ne buy say oxygen no bills ni say net here ye ma apa na isu that's right ana o mu buza say nurse na era ju say wonim say bia papa na baka say ne board ni papa ni su no say oxygen dey ne board ni because we need sky oxygen so na dey ade na papa say nye sina mo de sim su no because na around $20,000 or so enye sika na mo beje no me no debi enti na mi su debi na mo mi su say mframa na nyakopɔ de mam ya me home gu oxygen ne carbon dioxide say oxygen ne udura na carbon na ba bonten yes si nyakopɔ ka se wo gye ne hu sika na chese nko ontimi ntua for the number of years ya wali bi wodi no asase so no ontimi ntua ha ɔma yɛ nkwa we kai me asɛm bi esi wo kanya ase abrem kwa abre papa sikani bi kɔ ayie osusa ya pata na enye yie
Wunim yentia na o Sunyani say okone yonku sikani ayi one ne kwana krana and they were very rich omo wo sika yie pa but wunim enipa ni wuye no ana na busu apanyin say ya meye na yie ya mededa no wo fie na eyo omo busu afie ni mu a eyie no kra wo mabusu ani bia nsi ho entina de akoye nyina ne se upo umpo de se ye de wo free ba bia wuwu ye ene wo fi papa wasiem ebededa wo abusu afie nim and then wunim man net one mo bonani anu osu because o hwe the environment ayededa ne yonko no na o hwe sika ne yonko ne wo efi papa bia ne yonko na sie ye betimi akodeda ne wom na ya akodeda ne wom na abusu afie na efa bu aguo hono ne abededa no na wo de cars aba ne nya ba bi mpake cars na ono amu o hwe funda ka abusu apanyini pe anokoto so ye fansie no you see afedo tenase no bonani a or say I am not crying because some are down for now no but I am crying saying timenso mi bewu ama say ya to me the same thing na papa the sanity nti nyankopon ama yenkwa yetimi homi onu say you see obi wo ha or the hospital oxygen sini so be 1 week ni untin kasa o ska nipa o or the four yes you obi wo ha o ska see but or incapacitated the kasa boni kasa obi incapacitated la chese nipa no ontimi nya hwe on obedi de yeso bi na tetema no yes obedwale so bi na dwale no yes atale obeta atale so bi na atale ma no o weska o but nyam nsiran kanya me se ye nisika pi balis yes ye ho toye yes nyankopon ama ya ho de asa ye tie kasa yes yanka sama ne nyobia na timinante o obi wo ha ye wo na ne na twetwa ho ye wo obi won tene ni mu da o yes ye wo obi won kasa nipa ho da debi ye wo obi na son ti asem if you want to on ti asem da nsiran kanya me se saa de ni nyina no ye wo obi won fa na ni hu ade da on fa ni hu ade da ne maame na ebai on fa na ni hu ne da onimobi na ye kasa na odinim no yes but nyankopon ama ye saa de ni nyina Asabee obi ede no ye so ye deaf and dumb just na so anana no enya adwuma saa nipa no sebi hwe look at situation wo na ofan compare ye de no yes oti unya ne di ewusu ko he obi yes aduane no kwase osu ntimi ni dabi just say the fact tube mu na ye de so wo wonsa oti wo ngo ya adwuma wo nan wo ani asa ye de saa de na yankopɔ de ama ye no nkwampo ni ntino nipa needs to be grateful. Yes, we ought to be I was say grateful to the yankopɔ ya ama ye because anya nyina na dabi o yankopɔ boy no ye obi kompo na oba asase so no saa de kenya na obi o ba nei oni bi yes ena ye chi obi ntino ene ya yes ye chi obi ntino mako ya se mani ni me example se nyanya me anka mako ka etua mako di me na me di mako se puru me so so ni me so mitwi na metafere mire bi ade bi e bo me nka me hu bi ye wo me hu wote won hu bi a so onante onam na ne ko achi ada won bi da wo ho bitomi that's right ko dan kwanta be 3 months so that now per hospital ni general hospital kwanta St. John's abadi di pa 3 months that's right man ko school da o da fa yes ni me ho atomi yes you obi wo situation you ko but no to no company wan sin da mu da obi wo sika nyina o ba dim say ye twa say mani ni body mani ni aduane dia ka body ampesi menim sika ni bi wo krom ya pa na aduane o de nyina ye body ampesi na no kra wo di miensa na no kra ni ye yim fimfin ni nyina o me ye no ka say you obi wo ha ya wo na to see so enti se body kwa say nipa wo ni di yes me so wo sika pa o e wo krom ya ne yire ye nuane style bia bi enso ono amu no odimi ni ye bobodi ampesi a ne atwi nkontomire ne ahwe nwu na buso sa obitimi tukwan otukwan a oni di akom na nsa kro mo sa tua ne wo enti ye twi
nkontomire na yirawa ne dia besi wo saa ani no hwenka bi okra nkyene kra ayaso ni green nkwanti nwo kra nka ho na ye dia si wo saa amako ba tumu amako ba akopɛ ani ye di tum moko ne kra doctor peso otua no na asa respect na media bi no Asabee me dia na me sha etua omo se ma me ni kra na anu na tifie sa na reporter ba say obona na oti school ma wakoto do kuna wodi makono because ye osu mr na be ye be sine na ja kakra kakra na mu ya yo so enti o se me ye neji onim say obi wo ho ya wona to see so omo wo skapa but nyanse fa nyanse oni bi deformity wo bebre wo deformity so awe wo bebre obusuana obeto skam but yes kwa ma so be yusu sika no nyanse na oni bi obetim dia ye yes nti nyame amaye adwene say yemfa mobra yemfa hu say we ye bone we papa ye obi wo ho awiase a wode se kan wo no nyani pa oku obi a ohunu say e bone na wo ye ohunu say e ade a wo ye na normal manyankopon amaye adwene say even say wo tun yon kro butim say yawo e kan nipa no nti also unya adwene because e be wo ye nya papa yes nti ye ne nyame ase enei abusuan ofumba no na unni gidie so betima nya adwuma kura ye betima we university we of free poor background and you are professor or you doctor or you lawyer yes you ought to be grateful to nyankopon why nyamia ye ma bedu ama ya obuso bi o ma na graduate ni mu una obey the first graduate e wo obuso mu una timi ko university una obey the first person what ma ko secondary school kwampa wie e wo obuso ni my goodness I was say o mu oni gina o de nyamia se odo ebedu mpempen so wo durin I say nti Asabee some of us whether rain or shine yentimi fa nyankopon aseda ni da that's right yentimi fa na aseda eni da tem bia na wo se ye fa aseda no ye di na ye ne nkamfo ema no megiri se ye tiefo bi wo ha omo testimony about God oh yes bebrebe ye obi wo ha no obodam ba se ne ho to no yes ay nyankopon to God intervention ay wono wa empa bo bia ye di ne ko ye mu digu ni so ene wasesa oh my god ojide se nipa no onyi na nyankopon ni ana oh my god me die per me side na me bia ma me papa because some of us we never anticipated say there you bet ma grow fast like this na nim say bia dey cry be pija but ya nya ni ni say there so say be tentam say da dabi now with my hand dan obehan dan wo Sunyani na u per kuruba ko a dan board den pa Sunyani unim say Asabee na kuruba Sunyani a utumi hide 2 years achievement I'm telling you na say ubetua one tua kese kura na betua 50 million 2 years bia and 60 million this kind of boabo ano a na wasa da ko han ya ne ya han chembe ho no betua 72 million what you say baby wa 500 series a month na omo tui ayi omo han single room apartment no 100 200 250 ebia 250 200 and I say you wanya for 150 otua 200 and I just say wa ba betua say no 4008 no 4008 what I say close to 5000 because we be ko na ebia na ho nye de openti also openti and we be na 5000 de tiate what I say no atena mu 2 years yes so no fear de ko be 300 na say unya sika 50 million etimi high dan tenemu a achievement yes eti ampa wa bobra yes do won see dan ba wa ye bi because what mean masa Asabee nya bete o I'm telling you and what mean to do 3 times a day achievement the nyamia say oh yes you obi wa na dia no oh yes me twen ye pon ana makoye abom ene ayi no wanye ne sa so anti mo bra pa na awia no ma ya bom okay anti me twen di we no we awia ni we na so ba na me ya yi fantastic 2 in 1 ye fa no all in one okay eti nyamia ye bi yes nyamia ye bi oh yes indeed aside everything God has been boy ho ban ene bi enya nkwansia wu obi fro car wa mafie na weekends we akra wo hwe car ye ze kra mo car ya ne body nini V8 that omo ba ko bi ya na amoamoy etoy Range Rover girls bi kwaya mo de fast car ko bo obi hwe accident bi mko nyaaye over the weekends a lot of accident happening here o fro car akon kan abasunyane wakon fro car ko kuma se obi di V8 akwahwe ho wawu wawu ba wo ote ayim
Prague akwa pim wa Prague apim Tanyamiase free talk keke osori na abatwa na Tanyamiase very well very well anya obi na timi ska top proto and the onya proto koto krum onya proto penkwase abisim fiapiri enne proto abato no krum ana sabi nya agro oh yes what me top proto eto de wo kwa ho yes ene onum omo de din bia ba prime area yeah me boss of frame na oni me di nkomo oso dan no wawie na mse papa nkakra akra meguso minya nwie ose baabi aduro bia se ka ho mpa obi andim kanjo so amobra yes oko hardware ne onu ana asase no uzi asase no se ko am de yeba definition bia ba se prime area se ho ne de ne bo na dan entini and obi to plot $50,000 $100,000 $1 million enya grow me call me site be say 2 weeks na me call na mbisa say me pass as ni bi wo ho no ma mo obi ato nti ne boy say na bo mo boy no omo say da bi ye area ha kra de wunya ho ba bi aye ti do je say wo ko achiri honka wo nyane sa na mse sa won ne munya ma ne na ho unima ga ko jeto unima ga to nya mi ana mepe ura ga ma to ura ma to munya ho enya wo ya da bi ebo na omo boy no ma ne ko to etena obesa ko no obeko no na atara sa abusia da ma se nyame shramo and Brother Richard and atuyefo no if you are not grateful to God be grateful to him now na eno emmo papa na Brother Rich wonim se ene yankomo ne ebedi na etiawa o yes ye wi ane bia ahoma na asemba betia ye wi ane bia ahoma na to na emanfo abam ne edi nkomo aka makama because ba heba center wa ha okay ba heba center wonim no ono oye no mpemu adwuma nko oye brutal oye fantastic me so oye brutal oye fantastic na eba ne se do mpemu yade a wabene jesu ye mpatamu ne ye se dan bi wo anti no no eba ne se do mpemu yade wo se wuti ye ko adwuma tratra sei no awurade wo tena konya ni mu ana wo nkasa na ti no ye wo ya eba do mpemu yade a wabene basa ba heba center me na mka kiro uni arthritis ma table of one about obisin dompemu hwe no arthritis onya ba heba center sisi eno ano okay ana dislocation of arm say bia on say hwan baba twe no awurade a anata bati no uni say ba heba center won ukwa western region ukwa takwa ompetamu won ma wo kuro bi afro okofijan okay na papa bi ano no wo ho no mu a wo ye dompemu adwuma pa the same radio wa wunya me fa ne cleanse ye won sa tia se no me hu obi an nsa tia se no se kan ka ana ka kire honam se ne nko a ana sensen ho se ode papa osene na ode to akire e kire so nansa ye yi ye nansa na kan tua na tumi ye ne de obeye bia wow apart from some man no ba na mahunu se wo waduru ba ne so dompemu a o waduru basa enti me pacho tie obi o no mu ana ne naase etata ne ade wo de ni nyina me mfa ba bia nkosorosoro ya ade no nkosensene no dika fafa ba heba center na o mu papa kazopidie yi mama kazopidie akọ okay mama kazopidie mama kazopidie beko dika fafa ba heba center mama zika akọ zika mama se nsane ne ya mama ya obi so ono ma na ne nsa nso ayo na asensene obi a ne nsa nso na asensene da ontimi nkoa mu se de etaye me etaye o esensene sa otwa awurade a obo sa wonan na etitiriti wonsa na etitiriti ni nko eno ya namnes ba we de asensene akawo enti sa nipa no owu ni ededa na ayemre no anze e shani gloves na ne nsa na ayese but asensene ankasa okay enti wontimi mpuam enti se enipa fa ade a ubesom sei no ono wontimi nya ne sa tubo nso eso ma giso ye ni sei na ekura ne sa na tie okay ne nsa ko wontimi ne nsa na nya flexible sa enti ba heba center eton sa ede afro o se menkanta se bomodin a na ene no unim se Sunyani o mazin o se ne oyi mazin ba bia true faith
for asɔre ne wɔ no true faith for asɔre wɔ saa area wa me body be prime area no wura ayi social welfare for kwan ne so wɔ no na wokɔ te sɛ wokɔ ma wofakota ne so a punsa te sɛ de wokɔ ayi unity presby te sɛ wokɔ baabi a presby for offices ne wɔ no yɛ hɔ o de bɔ mmɔden a wobɛkɔ akɔto ban heba center ne number ni 0244 988004 0244 988004 dompemu yade de fa kɔda no onse Vodafone fo nso de damu promo na abo meka ho asɛm akyerɛ yɛni nkɔmɔ akransa meka ho asɛm akyerɛ damu promo Vodafone fo asɛm ne hia pa meka ho asɛm kakra akyerɛ wo sɛ damu promo no de akɔba ne sɛ sɛ unya use register for damu na ho anasa wo do ho to so a damu no wonim sɛ sika bi a be use ana credit bi a be use bia no yes I return 20% more debas more debas wonim de obey nyina say o recharge 5 Ghana cedis or more every day da bia you timi use credit 5 Ghana ana say e boro so a wo dam promo so what you say entie wo ye na bo so a na dem 20% me na make actually 20% ni a refund the amount enti say wo send sika enom ni ade e beto wallet zo paw bon say ni the amount 20% yes fa kodi Vodafone almost say further together enya asem keto akra lepu when say most of us we have invited a lot of problems in our own life. Yeah, na asɛm ni fie me akɔfa asɛm ba fie. There are so many people situation on namu sesiano he or she called it upon her own self or himself. One ya when he maso but when he be baso by the time when he be baso no just a friend though. I know inviting into the life, the marriage life, a good. Now what they na good? Osase so susu ne nsam ho akere obi o. Osase so susu ho kire no. Eno na akɔwie ne sikaduro no akɔgye ye no. Na nni ne tirimu da. Nanka nni tirimu da o so obefa ne kunachi. But osase so cheche ne nsam ho akere obi no. Ana kofa ba sa. Na mani tirimu da so obekwa aduro so da o. Bra richiti asem ni yo. E mani tirimu da so obekwa aduro so da. Se carbon ye nyina ayebo meboa. Yeah. But I say okwa justifier na ya failing no. Okwa justifier na ya failing. Enti when one obi susu ho. Na nipa no ani ni kwa susu ho na so oka na asama kire no. Na nipa no onye Kristo ni nto anga sem yenko prophet Dr. David kire me ho. Ana si yenko nkwanza. Yenko tachimai. Yenko kentampo. Yenko sirem. Yenko Burkina. Ana ode ne koye. Eno ni no. Ene wo tu nuro no. Edom wono na yete no. Ena na ye nhyeda ntaa de o. Enti me kwadwa na enema nkoyie. Me kwachacha masem wa kire obi keke o. Anaso obi busa me se na niema mu te se na me kire mu kire ne se enema mu nye. No se ku enti niema mu nye no se na nemrem ye de ani kan to niema. Eno anu. Ena tema faso yo bra. Ha? Eno na atema faso no. Ahotire aba me so a me nenamu a me wo nketede. Ha? Ena obi ka kire me se sikaduro wo ho. Eno ne me no. Ha? Bra. Oba mapedo a na se mabɔ no ho ka. Menya no no.
anaso osu o jame no ena obi afutu boni odi tu mi o ana ma me de ne kwa aduro so ene mabɔ ne dam no ene yase me ya mamra no mintumi nye hante me Uni msem grofo bebre a enter into certain things and ene omunya a returning back but omuntimi nsan he eya na eha adwene o eya na eha adwene mazi hoda yete no enka first no na nye de bete na nka enkakra na minya no na mra bia na ho ndinka me okay meboa bete me ne masa sali sudi nkomo anu osehwe ede nti de wo ho anu makomi kurum so free Togo ti o wa anu ayedai makoni kurum next month me ko nti ya me enko na me mfa nko chia me na nabi ko chia wo da na odu ko chia ne na ne ba ye na pe ona na ne na ne ma wo sa anua ana odi gu kura mu na mukanu mu na wo bedure wa meduru mpo kwa so ne fra o ka tire o se wo baba apagiri na wa hede wawu wankasa na wo nyawe ekire ana abahu sese Togo na one sare suko ye no ena wakopa adidi ayede edi aye wawo enkrofo bebre invite problems into their own life omo nanka na entesa o nka pressure bia ni so ka na adwo sori ye bia ni so nka sacrifice bia ni so nya fi na kofa bola so didi e bia ni amanu na ni ho kontuofun bia ni ho na anadwo sunsun bia ni ho nka wopon a sister wa wutu so ukuru pie fia na ya ma hyew because why you okuru bone abra ono onye wo bone wawari wo Kristo mu why for better for worse till death do us apart but unim esa yonko afutu bone nti ene why you okuru bone endu okuru pie fia ofun opie ya na wo wadum no okuru ba fia na wadum ofun because ompeso obi ba dai ebe frɛ wo fie wa ma wa hu ana wa kofa problem we ato ho so ana de na ye wo bosom ujaye enye yie ujaye a enye yie lepu emema bebre na yire ha oye sei wakasa sa akwaka na asama kire oba bi na oba bi nso hu ni mobo e na oba ne se won ne nyam afa na won hunu ba bi a wonye dai omfa and whenever you want to run out of problem one hwe ya you call in for another problem Unim say if we are to give a privilege emma obia ni situation na mu a obia benya someone to appose blame on obenya obia obeka se nipa wei ana de mi kom enipa wei ana tu mi fu wei enipa wei ana ye mi sei ebi mo eye wo mo papa ebi nom eye wo mo maame ade a wo mpese obeye no oye frustrated kakra bi no ne maame atunefo wakoye ne papa atunefo wakoye adamfo bi ayedai atunefo
wakwakoye enti yemu bebre ohawa yenamu amania yenamu yenia we gave an opportunity to certain people in our lives and yema bi won ma yenia ne kwatwetwema ye ho e na aye dai adan ye so asem e na adan ye so de asem e ma dodo na ntimi nwu because of contraceptives o ma ye dai ateki enti na wonya wa can you blame God anazo betimi blame wo maami bi o papa bi o betimi blame wo partner won ne tie emema bebre omunyinya agonoria o man treat ni ye ene wontimi nwo meboa o dabi mansere meboa anya wa na akote anya wa na akote ye o tena o yire ho a oh yes but abundance how onse na wontimi nwo onse na wuchini he ya woniama bebre mesi ya nia ne akwafa ma ya ho ya de bebre de dankrofo so bra omo na akwafa ma omo ho enye sa na tie ya de bebre e de dankrofo so unim so obi ne yade a edade so nyina okwaduro so o na ade ne tefa ne so onje se nkrofo bi mu abodua ma enya wo mo onte da se bi mu abodua ma na enya wo mo enya wo no mo da onte se ma bi no mo afutuo bi a omunya firi nkrofo awo ayese ne third mo ne de yese be ma na nya ne ba onte ye nam so de na wadi guaba onte bi da onwu bi da first born second born ne ye be ma ne ba do ne tene ba ba third born no enya be ma ne ba onti bi da bebre kwa so date die kwa ya o se di ade ne tie no enti sa problem we why na de ba ye eye wo a nkrofo bebre dan beso omo beka omo be sincere no maka niema ekoso e wo omo ankasa abrabom if say sincerely ono ase oka obeka ma obehunu se ne yade na dan so no e ono ana akofa ama ne ho ne yade na dan so no e ono ana akofa ama ne ho oha na wo kwa mu sesia no e ono ana akofa ama ne ho enya bibia obi ono mo a obekọ sofo bompa ye ma ne pa by bra rich wonimu se empire na sofo na ebo na nya adwuma ayo no a ananim hawa wa ye dai wakofa ama ne ho enso obese da akotena so dem se bompa ye ma no usunim de wakoye yes wei eye na Mennim o ye di nkomo a ye di nkomo ni yie ama wote ase ye di nkomo a bra ebi ho no mo a wo yie yo a enkoso ni nyina ye kwasiabu a wusi so ebi kura wa bu ma ana ya dome wa na wa wonenam mu meboa ebi wonu mo wa na tese niema bi a waye sister said ya wusi so wasi aye wo ho eno na ma enne ebi kura wade wunya eno na ma enne ebi kura awo wunya and whom are you to blame? Who blame me why? You have given a lot of people chances in our life. And omabe rini abrabo, omabe say abrabo.
bema bi amekofa no ene ne wa mama brabo awie seye oba bi amekofa ano ena mama brabo ayedai awie seye adamfo bi amisia no na mama brabo ayedai awie seye people that we invited into our life because bema pel na wa ma ne kwan ya sister ontimi me renew life sa wo hia oba na so na ne ba bi no wan kope na brother ontimi me renew life sebra se safo ne wo mo obese so sebra ma and I want us to center on people that we invited in our lives our ma be say abra na nye obi akwa de nukra ko fie we are oh yes te obi ho kra wo de na nikra be hu fie no enye advisable yes me nipa me no nsan che ya me fie kra be ma hu because judgment ye unim da obi trelu so odi wachi kra e trelu yes nipa na wo ne ko fie so nyini pa pa obi tuma ko sell out you obi okombo da na nikra hu fie ho a bibi kwa at me to business me say yes and you obi ho ha ni fie kra no haki ni family members come the only few in the taba ho enti so the home e bonipa you look at nipa no because I dey kwa nipa no be hu symptoms bi won ho obi wa na kasam ko no o kasa e daddy e ba but on can direct but say o ye obi a wadwemu da ho na say bi a woni afia ne kasa no ka wetimu say akoye bi onye papa no papa yes ko ne rate mi funu ka asem bi wa kasa agoro but na bi a asemia no woka no enti enye nipa bia na mo ma ne bo abrabam exactly te no business a wo ye na o mo bia hu business ni mu wa hu odin na wo de business na hu odin na wo de chere business partner ya otamfo o obetimi aye otamfo yes this a business bia say o secret ready business partner yes Sompa your secret wa say kwa abonte na obi a o ye o competitor be fa o de abeba bebo enti no o secret krampo no enyi obia na obua na ire kwa kan secret nche no on kan secret nche ne ire nti the same thing nipa obedi na chi na marketing je but o sha asenye sa net here normal say udi dwa e budu brebia ebo no e bia ye nto ade onu mo ye mo kwan ya mo ba ya bra yanko sofu we ho yanko malam we ho okoji bibia besi sister na wo si ade sa na fe de wo na si wo nya ba o obi si ba ye nkyere ba bi na ho no de okwa abenya ba enne wakọ autism wo ni wie wo si nsuo ba o to na akraina o da so se nipa o sa abo afede o da afede yes yes omo odi bi omo de fra omo waka wo so ono onante ba nyina na onyini ono sewachi wo ye bibi aba na e bechew susum wi as bibi we fight na wako nipa susum bibi be sa fight yes sabi wo kra wo mete kwasi ko gina nkwanjen enti ba na wo peye do ene we afono enti nyame mmere onya ba ma na afono nyame mmere ene mmere pa se mmere no nso ya eno kura abrabode ye wa moni mmere a onko so but ye obibi wo ha nyankopon nkwa na betimaye en fight nkrofo bebre wo ya brabo brante wo si so wo ye wadwuma kama kakara wonya ne so enkohwe wo yonko bi abrabo a wo bo odala mozim odaviet mu kan ne ka ne fie ne ye kase bi kwa wo nti wo di nachi odu koto amena bi mu a E300 obeduru ba bi C300 ba ko mo de odu a odu sabo ho na E400 aha na wo na loki na no abie na afide akotenam opa bia se nyankopon ma osu nyanyuru ha enforce ho esa obesa ahwe ase enye sa ahwe ase nkwampo no ensema betoto no o dina ti first day o yemfa ayi okrama ya na saponti moja nye next time no o ko a wasi fa oyeda the more na wani bre fa oyeda bra enti wani bra no fa ma me bra yes udi wodwa na kwa ya fa udi aponche ayi wonya bia nkwa udi na ntwie wonya bia nkwa na udi na ntwie kwa ufiri na ntwie abekọ nipa enti wonya bia nkwa pe na afere yesi fa ne wa wakacha wa fu bia ma wodo nkwa betwa so na afere ato ne ntanta do bema obi tenasia na wosu ode ne bema kwa tisi na nkwa da fom dwane wa wonya bia wo nkwa ene moment desperate no obi wo ho no mo a ode ne nipa duada kwa no ne fa akwaje ntu hu na stroke anya no ba ka wode mu no enti ono nkwa ni stroke
yakwa One nim de onu ananim de ntia wonya stroke anti ye mfa no doctor on kan jere onu kura wonko obi okro sa akọ onu kura wonko so oposa busafo no sese osora na pa ye nko ono yere be kọ ono na busafo be kọ but within no I said that plane tickets for South Africa ko sa no ya de bade bi obeba stroke no kura na afa na mu ye de emu ya de no onya sika o hwe ye nko ho na ho kuro pe da obi na ho asem semi wo de fa cheme hu a ye mkura be so ye nkrofo bi aye mo akwanya mo ba ya brabo mo yes enyu nipa bia na so bo brabo ye mo ba ya brabo o yes mo ba ya brabo o be big ye mo ba ya brabo debi ye mo ba ya brabo yes o ba ye no ye ne a ne to ye nsa frɛ wo mo madamfo anibre boni bebre su ye anibre boni we na ndie na nsatia we nyape we yetia ye ne a ne frɛfrɛ nti nipa onye sika chen wo na sa wo ho to wa problem pain ye ne a I don't want to mansia heavy wonko heavy ana ye ne a ne frɛfrɛ ye to nsa frɛ ye to nsa frɛ e ba so a ade bia bia no hu nsunsuanso na bɛka ye so yes abeye sasa ne di wachi na ye hu de ye unya sumbi ye ne nipa ni nkomo people that we invited in our lives oma be ha yen omo a ye ni aya to ye nsa frɛ wo mo ba ya brabom oma be ha yen ye to nsa ye ni a ne to nsa frɛ wo mo hawa wodo a ya chese enipa bi mu ba ya brabom ade ya be fam ade ya awuram ebi ono mo ko wie ye da hu se nipa we na be ye mesa okwawie ye do direct okwawie ye nansa na wo recognize say nipa asmas nipa bentene obama brabom se madamfo obama brabom se minua obama me fa na se me suma ni se metimi ne ka asuma asem se nipa yi ono na be ye mesa wan firi wa brabom kura nka wan hu okwo yansa ana wo hu bisu hono a yanam nyankopon adom so ana da na di kire no nyesa nka wan hu da krofo a yene a yema akwanya ba wo mo ba ya brabo mo bese ya brabo ma sen kanyanya me na fafi a ka yewuye ka ya brabo ne seye number is 0543 989 989 0543 989 989. It could be someone ananka wo wale no or baby ananka wale no baby ananka wo wale no and maybe a man basa. Hello. Good afternoon. Good afternoon, boss. Na pom. Bra nyame adu na oso tinchi da de bi kasa fra bintia. Okay, boss. Mo program ya mo ye ne de ye wo ye ho aka ye na se responda mo. Ya da se. Uhun ne wo. Ye no ya invite obi a o. Ba ye maame ko invite obi ba ye ya fam. That's right. Amoye. That's right. Se nanka ye nyiri te se ne nanka ye maame ko waranka ye ntiase. A revelation America na media won. Sa me kasa no obi twema no wo fom pe na ne ho ye me nwa because ye de be maka no kra ma nyame no kan ye ni nyina bam. Ye nso obi ye be ka no kra. Yes. Ya maame ko ware obi. Le obi a ya maame ko ware ne de ba fie wono ba mwa ye ni ma. Esisa. Maame ka mo kra. Me maame ke wo. What was it? Me see esisa esi. Asi na me kan yire asi na me kan. Because me maame me sa step father no da so worry. My papa no say asem. Because before I said papa dey no fi on one fashion me fi ye na ye maame wo sta. E no be worry no. Obe worry ni wie ye nya advantage wo fi wo no. Ogun say ye me man na wo fi on ye nya fi because of so take privilege. Asampa na meka nne no me librisem na meka no come answer my you just record me. So be rebata call me let me come. Na meka no kre wo. Papa ne ba yo mo aye. Se na ye nye
na ye bia ya gye nda ho na ye bra di na ya nka se bi wo yen nsem na ye bra di ya ese ke tutuo ba o tutuo enye ye abaya ma mra ne nkyere sa ma kwai sa ndi ye bo ye benya nka wawu ne ba obi nkuno na obi nye debe ba obi ehwe no yeah, posterity will judge him. Manibria san American and then what doesn't me da se mama producer from invite you be a man buy a side or why give me a stepfather. It is obi ba or bra bon no wa and no cremo be anti here. Me da se. Me da se. Ebi wo ho. Me ma me enu aketua. Ko wale obisa na nipa ne ba yabusua mu no entiti mu pa abusua na efie ho se yewie aduane a omo sedama emema ebi a young guys amosisu nyina mu nyina mu didi plate ba akoko na mu bra mpanimfo omo nso so didi plate ba akoko bet masa eduru ba bi no we hu we ya ohu no asene animi nipa ba akọ be wura fie wo no nipa ba akọ pa be wura fie wo no enti ebi wo ho de wo ma ne kwan ya ma ne be wura wa brabo ma na se obi oba wa brabo na obe destroy wa brabo se je nya me na fa fie a hello Batare. Yes boss Pakodi yango panda roma de aka na me de tie yi Okay, boss. Bra, you think I'm more happy for this day? Okay, the same to you. Yamisha, Papa, for if I am Papa for the detail, say one genius, and I say, one can never buy a never be counting. Yamen Papa for, oh, when you mean to make your man, when you be your mamma. Amen. Asabee, as about which I cannot miss it. Mister, Madame will be friend because I say, meet here, and I'm so meet here as a piano. Okay. Asabee, Madame will be. Mimboli diva on one of me, a short with you. Madame Kono, idea. What Nikata, who free for what you for brow, not Nantia Ubamunu. Oba no Sika in a guitar or Bepeka 28 minutes, 2,800. And you got all carried out for Neuro. And he said, who got all carried out, let's say 1 year for this year, and he Ubeka cracker. That's right. And he said, Caradano, if you say, who got off for the same, no one who made any answer, and I was my top of fra. And was almost say, oh, quite bit my house. It is a car, no how. Not what it or find Jana or fire year, General Woody. No, or order over more them. Not car no says, and as a bee, what demand you to common sense. What can't it? Why anyone what could be a catcher and say, no, or finding a year in a yen. And you know, then I want them free no day. What 12 then. At the other now, what is free and you may have a few. When yet advantage you go, I would say, oh, we are by 4. And in Madame Fonaco, for Mamma car was on 28 million or on 7 million. At the end of the day, no, what the man cannot groom her. That's right. What I boom, say, or Galanse. Or Costa Galanse, or now, or free Galanse, but not a dear Bonina, and I could do for now, or in the Nema near by you. No fanana was a better than so I'm a man who won the panier, a share now my yard in the coy. After Oba no catcher and say, hey, Uka, you will not see. Nam say, a foot of Hawaii in first canto. That's right. It is a only jottery, not a fair now, a crack, oh dear, young cousin that you phone you. Now, Kita say now the share, Sena Ashi. And the Adam for a bandy Barbara Boom, a play room, papa. That's right. Yeah, radio station I take cry or do what would ya a cacoma, get the bobra, whatever parties or the partner say, Nami Boa, so no win you. Wow, Medasi, you share the dream more, Medasi, Obia would say the function, Medasi. Yangupo Shroud. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Kafra, where do you watch?
Oh, not so good. Never saw. Nana Poku Pacing. Asabee ni. Never saw. Make a safety to 1 point. Okay. Never saw. And now I'm honest 1 pound on a bowl. I will put me with you on any. Winning BB. Mema producer no akasa off air. Na omomfa na napoku mu number man. Na wa frɛ wo. Why? Never true. Me da say. Number is 0543 989 989 for Joshua number man. 0543 989 989 and 0247 989 989. Wankasa ena wo ma obi akwanya ema ne ba wa brabom anase me hu se de mesi aka no chese obi bebo wura wa brabom na se enyanyame ana fafia enyanyame ana fafia enyanyame ana fafia obi nso so de kra de nyame kra ntimi anye no baabi a waduro sesi ano ehu baabi a waduro sesi ano ehu 0543 989 989 and 0247 989 989 ofra na yedi nkomo ofra na yedi nkomo bidie oba bia wo hia no asa nyame amfa fie a ka dambo nyina bam bema bi o hia no kwan ya ode ne to so no nyame amfa fie a nka wa huni yi obi sofo ana bona eba na brabom o sofo na ba na brabom na baby a ete ne faaye no baby ete ne faaye no oyembehyew okay oyembehyew enya asem ketwa nti ofra na yedi nkomo 0543989989 and 0247989989 ofra na yedi nkomo ma menkamfo munchi biscuit emfa mawo yese opese oye retail distributor akwanya naba e di amawo wa o de wo se me wo baabi metimi agi biscuit na sum ho na makwa akoton anase ma pe distribute me am distribute me pest shops na ma de biscuit na kome ma wo mo CBL West Africa omo ana ye producers of munchi enya asam keto akra me pacho munchi no ho ye wo eye anytime munchi anytime cracker ana ye wo want to nyina 0543989989 ana 0 manager kan manchi won manager ko school papa man ko school papa sa okay ana we ne nso so monhwe lines na aso mo fra na a drop it on say nya ba ko pe o ni mienu nyina we fra na drop na yenhwe 0543989989 ana 0247989989 yenhwe se ne be kuma. Good afternoon. Me pa chat say hello. Hello. Me pa chat say Nyame adomo na monso Nyankopon da romanti yenso ye ho ye papa Nyame yeni nkomo ya maka mabaka sempao ese sama na me shona me papa na eye ni anom yensa na mennim school ni mo na me papa kitwa ba e ka se oba wetime na me so akoze mi school Nanani, Sana odemi koma nire na mini na ye juma. Esi obesine school no anfa manko. Me sara no pa no me jare ne ba na me na ko school. Ene ne ba na ko school wie anya de bi ejina. Me je wa anfa manko school na ewie eche no so ne me beda. Na me free ho.
So you just ma come up sometimes. Me da ma say. Yes, my palm here. Ah, yes, that's it. Oh, Barrett, oh. No? Bana brabo mome, o me shame, ano. Ye o mema bebre, o makoma brabum. Ono anim so mfa ne nkosi aga. Ba woginam. E ma bebre ono anim so mfa bra nkosi aga. Sompa FM. Good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. That I knew only I could come roast make a say. Bra, ye ni nkomo. You actually be sapu my review manual. Obeti. Owe on sem na kana. E mu da o ka afutu no so ye. Because abobia agama monti na o ba o ko ba na aka tene se wuni ba. Wow. Ebi afa ebi ya kiri no. Tronkwa ma wudi. Wow. La show no. To akote obi a wa wo me nsa. Agama kakra bi akobo nti no wa just say ukra de on woda. That's right. Wow. You said you see cano there. I thought that be any bank as I pay how be there. And my that's right. Because even said a Mexican, your Bible so I could see a bema. Wow. Wow, no, can't a bema and say, wow, my own back. Now, who can go back here? Now, sure, no. Acquire maker or the Akurami sees Anna Bema and copy a brute. Without brute, so the Nipa call there. The number 4 doors. And no more change and publishing for console motel. What's gonna happen? And be a friend I can't say, then you're seeing me and Oboa, the banana. Wow. Nipa so yeah, no sentiment friends, you know, catch us. You what to me the buy see me there. And you need come here, that's right. And I will come up. Is a Brabono born in Mount in the Nam Ghana. So, while it's here, so kind of cry. Give down can you listen? Abrabo bomb massive. Ambrose, what I say. Near my baby, near my baby, pow. Near my baby, papa. Brian Vanya last call. Yeah, but my name is you. Okay. Wouldn't consider you. Say, who be a platform secretly? That the number be a just amount for Kasa. I say amount for Becano. May I wear? The minimum I am no more parents of second soul radio. So, what how? No, be who how? So, what I say? Yes. Every time more than so, they keep secret. And then I'm a Ghana concerned because we saw this result that I will read you some will be a way how I walk. You see, program we know Yanisha, somebody because a program we know more some Pananga mobile room one more develop region, you know. You see a develop region through radio and your radio concourse. More Ankasana is very realistic. If you come about you know, that's it. So, I am a man for and some pa. Okay. Abusia yemfa course ninsi na yentwa de na afi yenko the Apostles Continuation Church International Prophetess Millicent Mensa Abrampa na mama mfa Awurade Nyankopon nu asem emre Munchi yesi yenka Munchi Munchi biscuit and mesrao abusia ye per distributors manchi wo ye per Awurade Nyankopon we ha you know fia o bro for Sompa edi abusia me pa chao ye wo manchi anytime cracker e wo ho ana wo manchi ginger biscuit ye wo manchi digestive your munchie milk crunch and your munchie milk shortcake biscuit and the chat one no crab munchie jam na enya asem ketwa biscuit no kama na we de ya ba se benya sika gu botom wa beto bia we to bi we wo so a ubetimi age na wa distribute na wa ankasa wa bo ho dawuro wo de kwa shop we a wo sim pa choje
na wankasa wahunu say yes manchi omo so ebeje wato mo no be ya adwuma kama me ba cho wo pese on manchi for eya adwuma number na 0244 856141 0244 856141 omo number eno no V22 body cream say men kan cho say enei when it come to body se ba rede ho asem de a fada wonom because omo no omo boawo ama oridie ni nyina afa ne ntoma pa e de efra V22 body cream me ba cho tie omo wo anti aging cream ana afen so omo face cream eso so e wo ho na no eyi wrinkles enom ne ade nti oridie no so so na emo MoneyGram ni nyina obebo modern na zipe no register ya o 10 cedis airtime de dewa o se ginidi yes ginidi eye papa obe dial star 270 hash star 270 hash na odam kwa na bibia atimi ay kama de ama me pa cho MoneyGram no eno no be press 7 no na che say MoneyGram obe so use ka free MoneyGram de ba wallet mobile wallet ya what I say ZPay star 270 pay star 270 hash na what boss 7 was boss 7 na bon se beba se bo we say digit pin na what bo we say digit we are MoneyGram no obi obe send this scanner mo obi o ma 8 digit na no what boy no your reference number we are no answer security questions na kan woni nyina o bon se no atimi redeem me where you see no e dey free MoneyGram e dey to wallet na afi the way you choppable money what you say no an zipe no og dental clinic say men kan cho say o se ho asem de fani nyina bra be dan no we dom peni ade na bibia kama what you say obabuaw ama wo chese wankasa o se be fa no tuma pe fra o person o se fufuo o person chese ye muaw na enye strong what you say o dom pe kraw ha no fie krama ko competition wo dom pe wie ho a we ya say o do bo og dental clinic bi won mesen no ne bi afififi ho ne ade obomoden a ni nyina na one eye og dental fo adi nkomo be yi ni nyina no ma ye kama o sene bi ane mu entamu atetete so ho ha obomoden ane wo mo e wo be ye ne kama feeling o di wo ma na ade asem omo wo Sunyani abisim ekwan ne so Jenny Guest House ho na abehu omo number ne ye 020 166 0218 0201 660 218 omo number no Mizo ene eye 5G Mizo no anu no de de papa ya de fie minim Mizo ya de fie minim yes misi Mizo ya de de fie minim di fafa minim we said the mercy akase ya nanka Mizo na sun so na me afam minim we am kwaje ba ko me afam minim oba Sompa ha ubenya bi ana o ko ba bibia ye ton eye drinks bia so a ubenya bi Mizo fruit drink ana eye 5G mesa drink na no so ejina brand eno de wo ye adwuma na wo kɔ na ba wo brand ade a ene nkrofo di sua ade ono mu a bibia kama enema ye de aye no no preservative yamfa chemical bia anka ho number afra benya do so poni 0246 270 221 0246 270 221 number eno no me pa chawo Kuzuni Enterprises men can just ene eba na say comfy baby diapers and afen so comfy wives comfy adult diapers ni nyina ono ana ye distributor ono na ye wholesaler at say Sunyani ne potamu de bono ha de comfy baby diapers comfy adult diapers and afen so comfy baby wives ni nyina ye ono na ba na say sunflower oil papa Turkish one take it for the money my papa to nya Turkish sunflower oil ubedi anwa also pe Turkish sunflower na ye mobi eno de kuzuni wa to apeten enti wo kwa wo de also wo pe take it for oil na kuzuni di abane bi ana wasa wo kurum he yanti wo ko New Town wono mo abehu kuzuni the number ne 0243 432 666 0243 432 666 Kebra
Kibro ba ya mama man na enta mantwa ya fa na betena ase akonwa ye odia ye mama dia fa na betena ase wati ase na ye ne mama ni nkomo me pa cha busia ebra na so ye prophetess Millicent Mensa Abrampa the Apostles Continuation Church International mama aye krado e wo fia